بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. باب الحيض، باب 11، 11-гӀа дакъа ду хӀара, беттан Ӏадат дуьйцуш, тӀаьхьа ду хӀара хаар 15-ра ваьлла волчу бусалба сагана, къаьсттина зудашна, тӀаккха Ӏуналла деш волчу сагана, وفيه ثلاثة ضوابط, кху чохь кхоъ правила ю. Вай элира хьалха къаӀидай, добитӀий бохучун башхалла хӀун ю аьлча, къаӀида, иза тоже правила олу маьӀна доккху цуьнан, иштта правила бохург хӀун ду аьлча, къаӀида, правила, то есть довабитӀа, цхьа маьӀнаш ду церан, делахь дуьйхьна добитӀий, къаӀиди. КъаӀида общий хуьлуш ю, мелла чулацам алсам болуш, а добитӀ чохь хуьлуш ю. Кхийтирий вай? ТӀаккха, масалан, правила перевод йо вай дера, цундела хаийтархьама бохург ду сан иза. الضابط الأول, хьалхара йолу правила: الدماء الخارجة من المرأة ثلاثة. Зудчух хьакъаьсташ долу цӀиш а, уьш а кхаа кепара хуьлуш ду баха. Цхьаъ царах хьайд ду, беттан Ӏадат ду иза. ШозлагӀа дерг нифасун, доьзалхо винчул тӀаьхьа хуьлуш долу цӀий ду. КхозлагӀа дерг истихьадатун, пха хаьдина цӀий ду. ТӀаккха ша хьайд бохург, цуьнан таӀриф хӀун ю аьлча, Ӏарб маттахь сайлан, охьадогӀуш долчух олуш ду иза. ТӀаккха цхьаволчо кровоизлияние олу ду. Кровоизлияние, кровотечение путать ду. Кровотечение сайлан бохург ду иза, амма кровоизлияние коьртахь хуьлуш ду. Иза путать дан ца деза ду. واصطلاحا دماء طبيعية تصيب المرأة في أيام معلومة إذا بلغت баха. ТӀаккха уьш цӀиш ду, уьш тӀабиӀийя, обычно долуш долу, хуьлуш ду иза зудчунна, في أيام معلومة, билггал долуш долчу цхьана деношкахь, ай беттан Ӏадат олу цунах вай маттахь. ТӀаккха шозлагӀа правила ю, الضابط الثاني: يحرم بالحيض سبعة أشياء. Хьарам ду-кх беттан Ӏадатца зудчунна ворхӀ хӀума. الجماع, чам эцар зудчо, майрачо, зудчо, майрачо чам эцар хьарам ду-кх. ТӀаккха Дала Къуръан чохь аьлла довод ю цуьнан, бух бу цуьнан. КхозлагӀа долу хӀума хӀун ду хьарам дерг? الطلاق, беттан Ӏадат долчу хенахь зудчунна тӀалакъ эр, развод дер хьарам ду-кх, зулам ду-кх. Цхьаволчо зуда юьту зудчунна беттан Ӏадат долчу хенахь. Хьарам ду цу хенахь зуда йитар. Иштта цхьаволчо зуда юьту чам эцначул тӀаьхьа. Хьарам ду цу хенахь зуда йитар, мегаш дац. Зулам ду иза, бидӀат ду иза. Цундела тӀалакъ юьйцучу бабангахь дуьйцур ду вай, тӀалакъ бидӀи а хуьлу, тӀаккха шарӀи а хуьлу. БидӀи йолуш йолу тӀалакъ и лоруш яц, шариӀатехь тоьлла долу дош ду иза, Аллаху аӀлам. Аллаха дика хууш ву. الصلاة, кхин хӀун ду хьарам дерг беттан Ӏадат долуш йолу зудчунна, عندها إذا كانت الحيض حرام أيضا أن تصلي. Хьарам ду-кх оцу зудчунна ламаз дар. ТӀаккха кхин хӀун ду хьарам беттан Ӏадат долуш йолу зудчунна, الصيام, марха кхабар хьарам ду-кх хьуна. Марха кхабар а хьарам ду-кх хьуна. ТӀаккха кхузахь кхин хьарам хӀума ду аьлча, далуша, الطواف, тӀаваф дар хьарам ду-кх зудчунна, нагахь санна цуьнан беттан Ӏадат далахь. المكث في المسجد إذا كانت عندها حيض، أيضا المكث في المسجد. Маьждиг чохь Ӏар зудчунна беттан Ӏадатца дуй хьуна хьарам ду-кх хьуна. Иштта кхузахь ялийна риваят хила еза вай. Риваят Ӏабдулла бин Ӏумарах юха тӀаьхьа ялийна ю вай, матн чекх а яьккхина цкъа хьалха. Вай элира, المكث في المسجد, маьждиг чохь Ӏар зудчунна хьарам ду беттан Ӏадат долуш. مس المصحف, ворхӀалгӀа дерг беттан Ӏадатца зудчунна, مس المصحف, Къуръанах кхетар, Къуръан леладар хьарам ду-кх зудчунна. Амма беттан Ӏадат долуш зуда елахь Къуръан Ӏамош, إذا كانت هي تتعلم القرآن أو تحفظ القرآن أو تراجع القرآن، فآنذاك هي تلبس القفازين أو تستخدم أي شيء، يعني ما يستر بين المصحف ويديها. Иштта нагахь санна оцу зудчо, нагахь санна Къуръан лелош делахь, Къуръан Ӏамошчарах елахь и зуда, цу меттиг ду тӀе каранаш догӀур ду цо, я дуй хьуна каранаш доцуш гатта леладойла цо, кхидолу хӀума леладойла цо, Къуръанах напрямую ца хьакхалуш. Иштта Къуръан лардийр ду цо шен беттан Ӏадат йолчу хенахь. Амма Къуръан ца Ӏамош Ӏийр яц и зуда. الضابط الثالث, кхозлагӀа йолу правило: يباح بعد انقطاع الحيض وقبل الاغتسال ثلاثة أشياء. يباح, мегаш ду-кх беттан Ӏадат дӀадаьлла йолчу зудчунна, قبل الاغتسال, лийчале хьалха оцу зудчунна кхо хӀума мегаш ду-кх хьуна боху. الصيام, марха кхабар. الطلاق, йитар и зуда, развод яр. ТӀаккха المكث في المسجد بوضوء, зудчунна беттан Ӏадат дӀадаьлла далахь, ламаз эца а эцна, маьждиг чохь Ӏан йиш йолуш хьуна лийчина яцахь и зуда. ТӀаккха гой шуна, вай динехь дуй хьуна, дерриге хӀума дуьйцуш ду-кх. Вай Ӏадатехь дуй хьуна, вай олу и хӀумаш дуьйцуш товш дац. Амма цӀано товш дуй, я езаш дуй вай цӀано? ЦӀано езаш ма ду вай. Ткъа дийца дезаш ма ду иза. Цхьаболчу хаа ма ца хаьа, вай Ӏадатах товш дац и хӀума олий, дуьту вай, юха боьха лела товш ду дуй вай Ӏадатах. Вай Ӏадатах ма дац боьха лела. Вай Ӏадатах дац шуна зударий а, кхиберш а боьха лелийтар дац шуна вай Ӏадатах, Дала лардойла вай. ТӀаккха Делан дино а, бусалба дино цхьа а хӀума дитина дац, бусалба дино цхьа а хӀума дитина дац, хӀума ца хилла? Бусалба дино цхьа а хӀума дитина дац, зудчун низам а, адамийн низам а, массеран низам а Дала дийцина ду вайга. ТӀаккха зудчун цӀена йоцуш, цуьнан хьал а АллахӀа вайга дуьйцуш хилча, муха хила еза и зуда, цу зудчуьнца муха хила веза аьлла дуьйцуш хилча вайга Дала, тӀаккха кхидолу низам муха дуьйцур дац Дала? Хьо пачхьалкхехь муха ваха веза? Хьо мухӀажир валахь муха ваха веза? Хьо нахана тӀевахана валахь, нехан нахана тӀевахана валахь, мухӀажир волуш, хьо муха лела веза цигахь? Иза а дуьйцу-кх вай дино. Хьан гӀиллакх муха хила деза? ТӀаккха дуй хьуна, пачхьалкх юьйцу-кх муха хӀотта еза? Вай дино дуьйцуш ду иза. Вай дино дерриге а дуьйцуш ду. Цхьа а хӀума дитина дац. ХӀинца вай элира, зуда йитар хьокъехь лаьцна далил ду кхуза деана. ХӀинца кхозлагӀа дерг дарий кху чохь хьахийна ат-тӀалакъ. Развод ян мегаш ду зуда цӀанъеллачул тӀаьхьа аьлла. Зуда цӀанъеллачул тӀаьхьа. Цу хьокъехь лаьцна далил далийр ду вай шуна пайдина аьлла. КхозлагӀа дерг аьлла далийна цо далил, Ибн Ӏумарс дийцина ду, Ӏабдулла бин Ӏумар вуй иза. Цо дийцина ду. أنه طلق امرأته, цо ши зуда йитинера боху. وهي حائض, иза хьайд долуш яра боху и зуда. في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча волчу заман чохь. فسأل عمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ӏумарс хаьттира Делан элчанга صلى الله عليه وسلم, шен кӀант Ӏабдуллас зуда йитина аьлла. عن ذلك, оцу зуда йитар хьокъехь лаьцна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира цуьнга: مره, гӀа а гӀой хьайн кӀантиг зуда йитина бахахь, فليراجعها, юхаялае аьлла цо цуьнга. ثم ليطلقها طاهرا أو حاملا. Цо и зуда ютийла юьтучу хенахь аьлла пайхамарс, صلى الله عليه وسلم, хьадисехь, цӀена а йолуш. ЦӀена а йолуш аьлла, дешан чу догӀуш ду, цӀена а йолуш, жимаӀ дина йоцуш, чам эцна воцуш, цӀена йоцуш аьлла чу догӀуш ду, къаьсттина кхуза темангахь вай, йитина йоцуш и зуда, ай, йитина йоцуш хьайд долчу хенахь, беттан Ӏадатехь. И ду вайн лууш дерг хӀинца кхуза. Йитина йоцуш беттан Ӏадатехь, бидӀи тӀалакъ цундела лаьрра яц Ӏеламнаха, Ахьмад Шакирс яздина рисала ду тӀалакъах лаьцна, оцунах лаьцна. Иштта Ибн Кайимс дика дуй хьуна бахьс йийцина цунах лаьцна, дика объяснение. Иштта кхиболу Ӏеламнах дуй хьуна дийцина ду иза, жумхӀурша зуда йитина лоруш ю боху бидӀи тӀалакъ царна. Амма жумхӀурш боцуш кхиболу Ӏеламнах эр ду-кх вай, цара йитина лоруш яц боху. ХӀунда аьлча ал-основа хӀун ю? Ал-основа, шариӀатехь правило ю, الأصل براءة الذمة олуш цхьа хӀума ду-кх, асланга адамийн яӀан цӀена ю, и йитина алале хьалха 100% хила йиш ю, доказательство бо йитина ала. Зудий майрий дуй хууш ду вайн, 100% ду. Иштта доказательство хила еза и зуда йитина ала. Кхетий вай? Юьтучу хенахь цӀена а йолуш юьтуш ю иза шарӀий агӀо боху Ӏеламнаха. ШарӀий агӀо йита езаш ю иза боху. ШарӀий агӀо муха юьтуш ю элира вай, зуда цӀена а йолуш беттан Ӏадатах а, чам эцна а йоцуш а, беттан Ӏадат дӀадолий зудчун, цул тӀаьхьа цӀанлой иза, майрачо чам эцна бац цуьнца, цу хенахь йитар сунний тӀалакъ олу цунах, или шарӀий тӀалакъ олу цунах, иза йитар хуьлуш ду 100%. Амма важа къийсина ду Ӏеламнаха, оцу къийсина долу вопрос царна нахана юккъехь хийла юза питанаш а хилла, нахана юккъехь хийла юза дов а хилла, зуда хӀетте-ветте дуй хьуна, аккха беттан Ӏадат долуш, гӀо хьолехь хуьлу иза, цо хӀуъа ала там бу аьлла вай хьалха дарсангахьа, хӀуъа ала там бу оцу зудчо, ХӀунда аьлча хьал кхин ду цуьнан, обычно хьолехь яц иза, депрессия хуьлу цуьнан, стресс хуьлу оцу зудчунна, тӀаккха и ларъе езаш ю, наоборот, дукха хӀуманах паргӀат яккха езаш ю иза, Дала мархах а паргӀат и яккха хилчахь, Дала и ламазах паргӀат яккха хилчахь, вай я бусалба нах ду, къинхетаме хила деза вай зударшца. Баракаллаху фикум. Иштта хьолехь цо хӀуъа аьлча, юьтуш яц и зуда. جزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وإياكم.